Я беру ниточку и насаживаю буквы и смайлики. Марьяна велӧдчӧ мӧдӧд классын. Школа бӧрын оз прӧста кад колляв, а быд лун волӧ мамыскӧд боечьяслы отсӧг чукӧртан шӧринӧ. Тані кыӧны зонъяслы браслет-оберегъяс. Зонъяс найӧс новлӧны пыр чувтӧг. Марьяна, я Денис, которому ты делал браслетики. Хочу поблагодарить тебя, ну, выказать тебе большое спасибо за то, что ты даришь нам тёплую поддержку через свои браслетики. Спасибо тебе большое. С меня презент 3D-ручка. Зонъяс пыр ыстӧны видеопривет, а кор волӧны гортас отпускӧ, быть кежавлӧны шӧринӧ. И быд пӧрйӧ вайӧны козинъяс. Весиг неыджыд музей восьтыны нин артмис. Ребята просят помощи, берём машину. Кор зонъяс миян ордӧ шыӧдчӧны, ми босьтам машина, ветлам кар кузя, чукӧртам коланатор. Гуманитарнӧй кыптас тыра машина сэсся мӧдӧдам передӧвӧйӧ, уджыс уна вӧчӧ. Олысьяс окотапырысь пырӧдчӧны общественнӧй уджӧ. Некод оз кольччы бокын, отсалӧны, коді мыйӧн вермӧ, мед тадзи ӧтвылысь боечьяскӧд матыстны победа. Я ведь человек из Советского Союза. Ме быдми Советскӧй Союзын, миянӧс тадзи воспитайтісны, мый колӧ отсасьны ӧта-мӧдлы. Менам пӧль-пӧч пыр висьтасьлісны, кыдзи война дырйи ӧта-мӧдлы отсалісны, а ӧні мунӧ спецоперация, и йӧзыс ӧтувтчӧны, бура асьнысӧ петкӧдлыны. Паськӧм, кос душ, дзебсясян везъяс. Ставыс, мый колӧ передӧвӧйын, чукӧртӧны волонтёръяс. Тайӧ шӧринын водзмӧстчӧ 20 морт, волӧны удж бӧрын шойччӧм пыдди. Только внимательность и всё, и душа. Ставсӧ вӧчны колӧ сьӧлӧмсянь, сэсся нинӧм оз ков, уджыс абу сьӧкыд. Мед сӧмын кӧсйӧм вӧлі. Волӧны и сёр рытын весиг, кодкӧ 9 часӧдз уджалӧ, но кӧсйӧны отсыштны и воӧны татчӧ, кодкӧ лунтыр кежлӧ волӧ. Йӧзыс гӧгӧрвоӧны, ӧні колӧ ставсӧ вӧчны ӧтув, ӧта-мӧдлы отсасьны. Зонъяслы передӧвӧйын сьӧкыд, а тані, тылын, позьӧ налы мыйӧнкӧ отсыштны, мед тӧдісны зонъяс, мый гортын найӧс виччысьӧны, и тайӧ шонтӧ налысь сьӧлӧмъяс. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Елена Красильникова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Печора.